Nah pertanyaannya, rumah tangga itu tentang komitmen. Rumah tangga itu tentang kesepakatan. Rumah tangga itu tentang perbaikan. Iya kita punya hilaf, iya kita punya salah. Tapi sampai kapan kita mau berbenah dari semua kesalahan yang ada? Dan ingat, kalau dia ada itikat untuk berubah, ada itikat untuk memperbaiki diri, maka bunda masih harus memberikan kesempatan untuk kebaikan di rumah tangga itu. Tapi kalau dirasa sulit, dirasa tidak mudah, jika bunda merasa meninggalkan adalah pilihan yang terbaik, silahkan. Hidup ini gak lama kok, sebentar. Semua ada pilihan dan pilihan kita kembalikan kepada diri kita mana yang terbaik untuk kehidupan kita.